Ya mensen, dag. Mi e bari ala sma odi. Mi nyan wan podosiri net. Lekkere podosiri. Kande a mofo blaka blaka pikinso, maar oké, dat geeft niets. Mensen, un gi wan tori even. En a tori san un o gi now, dan mi wani sori unu dati ABOP, eigenlijk ABOP e misbruik blakasma. Den e gebruik den blakasma soso fu kan feni den steun fu den sma. Daarom den e prati prati wan pikin moni. Maar in feite, a basi fu ABOP srefi, a no lobi blakasma. Dan mi o leg yu uit sanede mi taki so. Den sem man disi ABOP ben lei gi mi dati mi staatsgevaarlijk. Den ben teke mi sroto 7 dei. Den ben wani sende mi go na Holland nanga lei. Mi teki kan hai, tyari a moksi go na rechter, pai omeni moni. Na so mi kon wini a tori dati. Den man ben lei gi mi tu. Mi na blakasma. Mevrouw Asawini na wan blaka frow san ben e kon op gi Brokopondo. Wan koni frow de dape. Den man fu ABOP, den no lobi te wan konisma e kon op gi en rechten. Den man lei gi mevrouw Asawini. Bijna mevrouw Asawini dede. Teke mevrouw Asawini tyari go na Fransei, du omeni sani nanga mevrouw Asawini. Sende Asawini gwe na Nederland. Asawini na wan blaka frow. Mevrouw Poki na wan blaka frow ook tu. Den man disi du omeni sani nanga Poki. Lei gi Poki. Gi Poki ontslag. Omdat Poki no ben wani teken wan bigi gron san den man ben wani geef uit vanaf Sipaliwini, Asidon Opo, Kayana, fu te na Stoelmanseiland. Poki no ben wani teken a gron dati. Den man lei gi Poki, den man puru Poki. Gi Poki ontslag, Poki na wan blaka frow. Mevrouw Dausa na wan blaka frow ook tu. Den man teki mevrouw Dausa, poti mevrouw Dausa na oso. 3 yari langa den poti mevrouw Dausa na oso. Omdat mevrouw Dausa ben e kon op gi en mening. Mevrouw Dausa na wan flink frow, a sma ben e taki furu. Luku san den du nanga mevrouw Dausa, te Dausa komoto, Poki komoto. Luku san den du nanga meneer Belfort. Te Belfort luku dape, a siki. Na di Masra Gado e yepi en. Alamala ben e fight Belfort. E taigi Belfort omeni sani, terwijl Belfort ben e probeer fu opo den sma ai. Belfort na wan blakaman. Luku san den du nanga Prade. Korpschef, basi fu skowtu Prade. Prade na wan blakaman. A ABOP di a de dape fight Prade. Te den puru Prade na wroko. Prade na wan blakaman. Gentle, officier van justitie, of a hei skowtu Gentle, na wan blakaman. A man de dape, wroko sama nanga den tra man fight Gentle. Te den puru Gentle na wroko. A tra man, Hellings, na wan blakaman ook tu. Wan hei skowtuman. Den man de drape fight Hellings. Du omeni sani nanga Hellings anga Gentle. Te den puru den tu man na wroko. Na blakasma de dape, da yu teri omeni blakasma kaba. San den man disi fu ABOP de dape wroko sama nanga den tra man, puru den man na wroko. Nerkes na wan blakaman. Nerkes ben mu wroko go doro di a regering disi teki presi abra. Den fight Nerkes, du omeni sortu sani nanga Nerkes. Nerkes ben mu gwe, Nerkes na wan blakaman. Mensen, da un luku omeni sma kaba san mi teri, san ABOP de dape wroko fight den, puru den na wroko. Soso blakasma. Dan te mi trek mi conclusie, dan mi e si taki eigenlijk Bravo, a man disi no lobi blakasma. A man no lobi blakasma. Want na soso blakasma a man e fight, na soso blakasma den e puru na wroko. Son leisi mi e yere dati disi na mi famiri, dati na mi famiri. Ma te mi yere a sani dati dya, dan a e pasa dya. Want winsi yu na mi famiri, winsi wan sma na mi famiri, efu yu no e wroko bun, efu yu e du fowtu sani, mi o sori yu. Na tra esde mi e yere ook tu dati mevrouw Lady JR na mi famiri. Tra esde mi e yere a sani dati, dati mevrouw Lady JR ook tu na wan famiri fu mi de dape. A vrouw disi, mi nanga en ben kisi omeni trobi om politiek sani. Ma now mi kon si dati mevrouw JR ensrefi en ai kon opo now, en ai kon krin now, ai gi mi leti ook tu now. Dati Miranda, yu ben abi leti. Na lasi lasi mi e yere dati na mi famiri, na mi FM de dape tu. Dus mi lai den FM, ma mi no sabi den sma, omdat fa na Holland mi gro, dus dan mi no sabi ala den sma. A nownow mi e leri sabi den pikin pikin, pikinso pikinso mi e leri sabi den. Dus na so dati un luku even, un denki luku even ala den sma san ABOP e fight puru na wroko. Dan ABOP teki wan man poti kon dape, a man Pets, san e kosi soso blakaman. Soso blakaman a man e kosi. Sensi mi kon na Sranan dya, a man e kosi soso blakaman, e go live tapu blakaman, e kosi soso blakaman. Ma noiti a man no e kosi den man fu en. Noiti a man e kosi den man san e gersi en. Dati na Pets. Ma a man na soso blakaman a man e kosi. Dan den donman fu ABOP disi teki a man poti dape, pe a man de drape, e kosi soso blakaman. Dan un e yere dati 7 miljoen e lasi. Moni e lasi na Centrale Bank. Omeni moni e lasi. Pets no e taki abra den sani dati. Ma a man e fight soso blakaman. Ala den blakaman nen san mi kari, alamala Pets ben e kosi, e fight den. Rosenblatt dya, Pets ben e kosi den, ben e kosi a man dati, e fight a man ook tu. Soso blakaman a man dati e fight, waardoor bijna yu kan denki taki a man Pets na wan sortu de drape. Omdat a man na soso blakaman a man e fight. Pets, a sani san mi wani taigi yu, seeka yu eigi sma, luku yu eigi sma, seti yu eigi sma kon. No bemui ini blakaman sani, no bemui. Te mi nanga den man fu ABOP e kisi trobi, te mi e taki miti den man fu ABOP, yu no mus bemui ini a sani dati. Bika mi famiri lai ini ABOP. Mi lai famiri ini ABOP, dus mi mag corrigeer den man. Omeni famiri fu mi fu opu, omeni famiri fu mi fu bilo, san lai ini ABOP, nicht, tante, omu, neven, noem maar op, den lai ini ABOP. Omeni bigi bigi man san de ini ABOP na famiri fu mi. Dus mi mag corrigeer den man, mi mag taki nanga den man, mi mag druk den man tapu den noso te den man no e yere. Want a partij nownow, a partij tron wan sortu bullshit partij, ando partij. Den man, un poti wan kownu dape, dati na a man na kownu, ma a kownu e ando president. A kownu no man taki niks. Den plak a man mofo tapu. Mennoniten, nownow na Mennoniten den man de bezig fu teki tyari go a Marowijne. Dan den Dyuka sma e pina. Den buskondre sma e dede anga pina. A man disi, Bravo, a man disi no lobi blaka buba sma. A no lobi den tapusei sma. A e kisi den nanga wan pikin moni. A e kisi den sma, a e kisi den sma nanga wan pikin moni. A e kisi den sma nanga wan pikin gebrokertje, wan pikin 1000 SRD, wan pikin 200 dala, wan pikin 300 dala. Ma den belangen fu a man san a abi, dan den pikin pikin moni san a e gi dape, yu kan taki na noti. A man e gebruik den sma, e gi den sma wan pikin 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 moni, wantu pikin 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 moni, fu kan hori den sma sutu, fu kan hori den sma switi. Dan dadelijk te verkiezingen o krosbei, dan yu o si dan a man o kon plei dati a e kisi atibron. Dan a man o kon plei dati a e kisi atibron, omdat VHP no libi bun nanga en, omdat VHP no behandel en bun. Zogenaamd, dan a man o kisi atibron, e plei fa eigenlijk a de tegen VHP, maar terwijl na soso politiek, na lei a e lei. A man disi, Bravo, a man na wan footboy, wan loopjongen fu VHP nownow. Ala yu sten san yu e tyari go gi Bravo, na fu a man teki tyari go gi lever gi VHP. A man futu nanga anu tai, dati na Bravo nownow. Un bribi mi, lieve mensen, san mi e sori un dya. Mi leisi a man disi omeni langa, a no tide mi e taki dati a man disi sell out. A no tide mi e sori un a sani dati. Yu sabi vroeger, dan yu ben abi den blakaman na Afrika san ben e seri blakaman. Yu ben abi den blakaman na Afrika san ben e kori den blakaman dati kisi, dan den e go lever den. Soso fu kan feni den eigi belang, fu kan hori den eigi belang. Na so wan sortu type man na Bravo. Kori den blakaman kisi, misbruik den blakaman, pina den blakaman. Go luku den prijzen na Mungo. Go luku den prijzen na Albina. Go luku den prijzen na Godolo. Go luku den prijzen na Dritabetje. Go luku den prijzen na Malobi. Go luku den prijzen na Sipaliwini, Guyaba, Kayana, Nieuw Lora, Dyumu, Godo. Go luku den prijzen dati sei. Go luku den prijzen na Puketi. Den sama e dede. Benzine, son presi na 150 SRD den man e seri 1 liter benzine, gasoline, na tapusei. Dan den man e taki evenredigheid mu kon. Gelijke behandeling. Ma a gelijke behandeling over kiesstelsel, dati gelijke behandeling mu de ala sei. A no doro tapusei ete. Ma terwijl foto dya un e feti gi gelijke behandeling. Tapusei na heri tra prijs, na soso tra prijs de dati sei. Dus den man disi, mensen, un no waka baka a Bravo disi moro. Mi bari un baka. Un no waka baka a Bravo disi moro. A man e kori wi, a man no e mene nanga wi. Ik ga jullie groeten. Mi nyan wan pikin podosiri net, dus mi mofo blaka blaka pikinso, sorry daarvoor, sabi. Podosiri is lekker. Groetjes, bye, one love.